Nyob rau sab qaum teb ntawm ciam teb Nplog thiab Paj Mab sib puab ua ke ntawd ces txawm muaj ib tug yawg pub thawj, yog ib tug yawg uas txawj txawj txuj ci dab kawg nkaus li. Tus yawg pub thawj ntawm no, nws kawm cov txuj ci dab ntawm no ntau yam ntau tsav, ces ua txog thaum kawg kiag nws tsis muaj tsab peev xwm yuav tswj thiab yuav khoo tau nws cov txuj ci dab ntawm no. Vim hais tias nws kawm ntau txog dhau li lawm ces ua rau muaj qee txog nws twb tsis muaj cov uas los mus tswj thiab los mus daws los mus thim li. Ces txawm cia li ua rau nws cov khawv koob dab ntawd pib tig los mus tom nws, pib tig los mus ua phem rau nws. Yog li thaum uas cov khawv koob ntawm no yim loj thiab yim muaj zog tuaj lawm xwb, ces thiaj li txawm ua rau tus yawg pub thawj ntawm no nws cheem tsis tau thiab yeej khoo tsis tau tswj tsis tau nws tus kheej li lawm. Nyob rau tej hmo, ces tus yawg pub thawj ntawm no yeej ua npau suav, nws tau mus muab cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv zej hauv zos hauv lawv tej qaib tej npua tom noj nqus ntshav. Thaum tus yawg pub thawj ntawm no hnov thiab xeev rov qab los, xuas kiag rau ntawm nws tej kaum ncauj tej ua li cas ntshav kub khawv ntws si liab ploog xwb. Thaum no ua rau tus yawg pub thawj ntawm no mas nws ceeb tag li, yog ua li cas twb yog kuv npau suav xwb los sav, ua li cas kuv qhov ncauj ho los ntshav thiab ne? Thaum nws xav tau li no ua mus ua tuaj ces nws txawm pib ntshai zuj zus lawm. Nws thiaj li xav hais tias, ub, tej zaum ntshe tsis yog kuv npau suav lawm, ntshe yeej yog kuv pais kuv tus kheej li no li lawm ntag, tiam sis mas ntshe kuv cov dab khawv koob no heev dhau, es thiaj li ua rau kuv tswj tsis tau thiab nco tsis tau kuv tus kheej lawm xwb. Thaum txij li lub sij hawm uas tus yawg pub thawj ntawm no nws pib muaj li no los mus, ces txawm ua rau nws qhuav siab, nws yeej tsis xav haus ib yam dab tsi li. Tiam sis mas tus yawg pub thawj ntawm no mas nws nqhis nqhis ntshav kawg nkaus li. Nyob rau yav nruab hnub ces tus yawg pub thawj ntawm no nws kuj nyob xws li teb li chaw, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus kheej thiab. Tiam sis los txog rau yav hmo ntuj, ces tus yawg pub thawj ntawm no neej tsis xws neej dab tsis xws dab li lawm. Tus yawg pub thawj ntawm no los nkawd ob niam txiv kuj yug muaj ib tug tub thiab, muaj hnub nyoog li uas 10 tawm lub xyoo ntawd lawm. Yog li nyob rau lub sij hawm thaum uas tus yawg pub thawj ntawm no nws tswj tsis tau nws tus kheej nyob rau yav hmo ntuj li ntawd, ces thaum lub hnub poob qho kiag rau puag tim npoo ntuj xwb, tus yawg pub thawj ntawd twb hais rau nws tus poj niam thiab nws tus tub hais tias, koj niam thiab me tub, ib chim tsaus ntuj mas neb tsis zeem yuav tawm tuaj mus rau qhov twg kiag li na. Neb kav tsij pw twj ywm rau hauv tsev xwb, kuv muaj hauj lwm mus, tag kis kuv mam li los. Tus poj niam los nws kuj paub lawm thiab, ces tus poj niam txawm ua twj ywm xwb thiab teb rau tus txiv hais tias ua li ntawd. Yog li no tus yawg pub thawj ntawm no ces yav tsaus ntuj li ntawd ces nws txawm mus rau puag tim hav zoov, thiab mus nyob kom deb tshaj plaws kom tsis txhob los ua tau li cas rau cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos, kom nws mus tom tsiaj hav zoov nyob rau puag tom hav zoov li ntawd nqus ntshav noj xwb. Ces tus yawg pub thawj ntawm no twb ua li ntawd los mus tau peb lub hlis tom qab, ces txawm nyob los muaj ib hmos txawm muaj ib tug hluas pub thawj muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm lub xyoo ntawd. Nws ib leeg xwb ces nws thiaj li txawm tau tuaj yaum tus yawg pub thawj ntawd tus me tub uas muaj hnub nyoog li uas 10 tawm lub xyoo ntawd, nrog nws ua khub thiab nkawd mus zov nploos tua puag tim qhov tsua no. Thaum no tus leej niam nws kuj txawm tsis nco qab li lawm thiab, ces nws txawm cia nws tus me tub nrog tus hluas ntawd mus lawm. Tib pliag zoj ntxiv li tus hluas thiab tus me tub nkawd twb mus deb lawm, ces tus leej niam mam li nco tau. Tus leej niam mam li caum qab tuaj mus nrhiav tiam sis twb mus caum tsis tau nkawd li. Ces nyob kiag rau hmo ntawd xwb nkawd txawm tuaj mus li uas peb plaub xuab moos ke, nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau hauv ib lub qab tsuas. Nyob rau ntawm tej kis zeb kis tsua ntawd mas yeej muaj muaj nploos muaj ntsoog kawg nkaus li. Yog li nyob rau hmo ntawd ces nkawd twb zov zov tua li ntawd los mus txog ntua rau thaum yav 9 teev tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Thaum no ces nkawd twb tua tau muaj thaj tsam li uas peb plaub tug nploos lawm ntag, kuj yog hais tias ua rau nkawd kub siab tshaj plaws li. Tab sis nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb, txawm hnov dheev ib lub suab tsov quaj ntxhe lawg puag saum huab cua nqis los lawm ntag. Tus tsov ntawm no ces nws twb hnov ntxhiab tib neeg ua rau nws nqhis nqhis ntshav kawg nkaus li. Thaum nkawd ob leeg hnov dheev li ntawd ces nkawd txawm poob siab nthav, ua, ua li cas ho muaj tsov thiab? Thaum no ces tus loj tsawv ntawd thiaj li txawm hais rau tus me hais tias, tam sim no tsis tau lawm, muaj tsov lawm, wb nyob nyob tsis tau. Tsuag tsuag wb yuav li no lawm xwb, wb cia li khiav mus tsev. Nkawd thiaj li txawm ntho nkaus nkawd ob peb tug nploos ntawd coj los mus ntsaws rau hauv nkawd lub hnab khuam, ces nkawd thiaj li maub kev si nrov si thiab khiav puag pem roob nqis hav los mus. Thaum nkawd los mus txog ntua qhov uas tiaj zog rau puag nram qab no xwb, ces tus hluas pub thawj uas loj ntawd nws yog ib tug hluas lawm ces nws muaj zog khiav ces nws txawm khiav ua ntej. Ho tus tub hluas me uas me nyuam tub li ntawd uas hnub nyoog li 10 tawm lub xyoo ntawd ces caum qab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm pom dheev ib tug tsov loj li loj daj lig khiav sab puag tom qub qab tod, tib cuam yam thiab plhawj puag tod tuaj mas muaj ceem li muaj ceem. tuaj mus ntho tus me ntawd ua nws rau vij voog rau hauv, hnov ib lub suab quaj qw hais tias, Pab kuv thiab os tij laug. Tiam sis mas thaum no ces tus hluas pub thawj ntawd ces ntshai li ntshai xwb, nws yeej hais tias huas siav nkaus xwb, nws yeej tsis nco txhawj txog li lawm. Nws cia li khiav los mus lawm xwb, yeej tsis quav ntsej thiab yeej tsis mus pab tus uas yau ntawd li. Ces tib pliag ntshis thaum uas tus tsov ntawd muab tus tub hluas uas yog tus me nyuam tub pub thawj ntawd mos ntho tuaj kiag rau sab hauv qab, tus tsov txawm xo tib teg rau tus me nyuam tub pub thawj ntawd lub xwb qwb ntawd, ua nws tus me nyuam tub pub thawj ntawd quaj ib suab nrov qawg tam sim ntawd tuag kiag lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb tus tsov thiaj li txawm muab tus me nyuam tub pub thawj ntawd ntxeev hlo dua ob peb teg rau ntawm tus me nyuam tub pub thawj ntawd lub hauv siab ua nws nruag tshe ntshav txhawv yaws hauv tuaj, nrov txhij txhej tuaj los rau tus tsov ntawd tag. Thaum no tus tsov mam li ua tib zoo ntsia tuaj mus no ua ciav tus me nyuam tub ntawd ces txawm yog kiag nws tus me tub ntag. Tus yawg pub thawj uas txia ua tus tsov dab ntawd no, nws lub npe hu ua Kham Phais no. Ces lub sij hawm thaum uas nws pom dheev yog nws tus me tub xwb ces kuj ua rau nws chim siab thiab npau taws tshaj plaws li. Nws thiaj li txawm nqov peb suab nrov nrov rau puag saum ntuj ua rau lub hav zoov ntawd mas ntxhe lawg xwb. Kham Phais thiaj li txawm txia ntshis rov qab los mus yog nws lub cev tib neeg puag rawv nws tus me tub rau hauv nws lub xub ntiag. Quaj npaum li cas, siv khawv koob los mus kho nws tus tub npaum li cas los yeej kho tsis tau cawm tsis tau li lawm. Ua rau nws chim siab thiab npau taws heev li. Ces txij ntua li thaum ntawd los nws muaj txoj kev chim li no rau hauv nws nruab siab lawm. Leej twg yog hais tias tseem tuaj txog rau pem hav zoov thiab, nws thiaj li muab tom noj huv si tsis tseg ib tug txoj sia li ntag. Nyob li ntawm Kham Phais tus poj niam, ces lub sij hawm thaum Kham Phais tus poj niam paub hais tias Kham Phais cia li dhau mus yog ib tug neeg tsis zoo li ntawd lawm, nws thiaj li khiav thiab tsiv mus nrog nws cov neej tsa nyob, tsis yuav Kham Phais lawm thiab tsis rov qab los rau hauv nkawd lub tsev ntxiv li lawm. Ces nyob los muaj ib hmos Kham Phais txawm los mus txog rau hauv tsev ua cas txog rau qhov twg los du lug lug xwb, yeej tsis pom nws tus poj niam li. Ces Kham Phais thiaj li txawm nug rau cov neeg zej neeg zos hais tias ua li lawv puas paub thiab lawv puas pom hais tias Kham Phais tus poj niam nws mus rau qhov twg lawm. Lawv los kuj teb rau Kham Phais hais tias lawv yeej tsis paub thiab tsis pom li, xyov yog nws mus rau qhov twg lawm xwb. Ua mus ua tuaj ces Kham Phais thiaj li paub hais tias nws tus poj niam ntawd twb tsiv mus nrog cov neej tsa nyob lawm, yeej tsis yuav tsis hlub Kham Phais lawm no. Ua rau Kham Phais mas nws haj yam mob siab thiab haj yam chim lawm xwb. Kham Phais thiaj li soj qab taug lw thiab caum tus poj niam qab mus txog rau ntawm tus poj niam lawv lub zos. Thaum no Kham Phais thiaj li txawm mus muab lawv tej nyuj tej twm nyob rau hauv zej hauv zos ntawd tom noj. Tsis tas li ntawd xwb los Kham Phais kuj tseem tau tom tib neeg noj tib si thiab. Tus yawg pub thawj ntawm no ces txawm yog ib tug tsov dab uas heev tshaj plaws nyob rau lub caij lub nyoog ntawd. Yog li thaum cov kwv tij neej tsa sawv daws paub hais tias muaj tus tsov dab phem phem li no lawm, lawv sawv daws thiaj li yuav tau sib sab laj sib koom tes thiab mus zov tua kom tau tus tsov dab ntawm no pov tseg, seb daws puas tau qhov teeb meem ntawm no lawm xwb. Vim qhov teeb meem ntawm no yeej tshwm sim ua ntu zus los mus, thiab tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm uas yuav mus daws tau li. Tus thawj tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no, nws thiaj li txawm tso kiag nws peb tug neeg, uas yog peb tug maum phas tshaj tshaj lij thiab tua phom keej tshaj plaws lub sij hawm ntawd, kom peb tug neeg ntawm no cia li mus zov tua kom tau tus tsov dab ntawm no pov tseg xwb xwb li. Peb tug maum phas ntawm no muaj lub npe xws li ntawm no. Tus ib lub npe hu ua Npam Kaib, Npam Me thiab Npam Mab no. Muaj ib tag kis sawv ntxov lub hnub tawm liab pliv tuaj rau puag tim npoo ntuj li ntawd xwb, ces lawv peb tug maum phas ntawm no twb kwv phom thiab tuaj mus rau puag tim roob lawm. Hnub ntawd lawv kuj cab ib tug nyuj nrog lawv mus thiab, ces thaum lawv twb mus txog chaw lawm, lawv thiaj li txawm muab tus nyuj ntawd mus khi rau ntawm ib lub hauv paus ntoo cuab tus tsov ntawm no ntag. Thaum no ces lawv peb tug ntawm no thiaj li txawm mus ua tau peb lub chaw nyob rau peb sab ncig yees tus nyuj ntawd ntag. Thaum lawv twb mus ua tau lawv cov chaw siab siab rau puag saum ntsis ntoo li ntawd, ces yav hnub twb qaij rau puag tim npoo roob lawm. Lawv thiaj li mam nce tuaj mus nyob rau puag saum lub tsev lawj uas yog saum lub tsav lawj sab puag saud, zov saib ib chim no puas yuav pom tus tsov ntawd tshwm qhov twg los ces npaj tua kiag lawm xwb ntag. Npam Kaib ces txawm yog tus huam nab uas yog tus loj ntawm uas Npam Me thiab Npam Mab nkawd. Npam Me thiab Npam Mab nkawd kuj yog kawm tua phom los ntawm Npam Kaib xwb. Ces tib lub sij hawm ntawd Npam Kaib thiaj li txawm hais rau Npam Me thiab Npam Mab nkawd hais tias, ib chim lub hnub poob qho kiag lub ntuj pib tsaus ntawd xwb, yog hais tias tus tsov ntawd no yuav los ces nws yeej los lawm. Yog hais tias thaum pom lawm ces neb ntsia ntsoov kuv, kuv suav ib txog peb ces peb thooj txhij tua tam sim ntawd ntag, thiaj li yuav ua rau tus tsov ntawd nws khoom tsis tau thiab npas tsis tau peb cov phom, peb thiaj li muaj tsab peev xwm yuav tua tau nws pov tseg. Thaum Npam Kaib hais tag li ntawd rau Npam Me thiab Npam Mab nkawd, ces lawv peb tug maum phas ntawd no thiaj li nce hlo mus nyob rau puag saum lawv peb qhov chaw lawm. Thaum lawv zov tib pliag zog lub ntuj pib tsaus nyog lawm ntag, ces txawm hnov dheev ib lub suab tsov quaj ntxhe lawg puag tim roob los lawm. Thaum no ces Npom Kaij nws twb taw tes thiab qhia rau nws ob tug tub qhe ntawd hais tias tam sim no tus tsov ntawd los lawm, kom lawv sawv daws yeej meem ceev faj no ntag. Tiam sis mas ua cas tus tsov ntawd yuav los tsis tshwm rau ntawm tus nyuj ntawd kiag li. Ces tib pliag ntshis thaum uas tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag twb zeem neeg tsis tseeb li ntawd lawm, hnov tus nyuj mas tsuas paub hais tias nti thiab tshuab nrov plig pleg hauv qab ntoo tuaj lawm xwb. Yam li uas nws twb pom ib yam dab tsi txaus ntshai thiab nws twb ntshai heev li lawm. Tiam sis mas vim txoj hlua muab nws khi ruaj nrho, nws nti npaum li cas los yeej nti tsis dim tsis plas ntawm txoj hlua kiag li. Ces thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, txawm sis pom dheev tib tug tsov txawj nraug zees khiav tib tug daj lig puag tod loj li loj los muab tus nyuj ntawd mos ntho, los mus xov ob peb teg rau ntawm tus nyuj ntawd lub xwb qwb xwb, ua rau tus nyuj ntawd lub suab quaj ces cia li yau lawm lub zus tuag kiag tam sim ntawd. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd ces peb tus maum pham no thiaj li txawm taw ntshis rau peb rab phom puag saum ntsis ntoo tuaj, tuaj nrov pij pooj ib puag ncig ntawd tuaj ua nws ncho pa oo niab. Txim mas tawg liab pes vog hauv qab ntoo tuaj xwb, tiam sis mas tus tsov ntawd yeej tsis ua li cas hlo li. Pom tus tsov tig kiag nws lub taub hau tuaj ntsia lawv xwb qhov muag liab ploog tam sim ntawd, quaj kiag ib suab ntxhe lawg nyooj lawg sab hauv av tuaj, xa ua rau tej hav xyoob hav ntoo ib cheeb tsam ntawd mas av mas tsuas paub hais tias deeg dawg hauv tuaj xwb ntag, muaj ceem li muaj ceem. Tos nco xwb ces tus tsov twb cuam ya hauv plhaw tib teg tuaj mus txais nkaus thiab nthos nkaus tau npam me uas nyob rau puag saum ib nta ntoo saud. Nthos nkaus tau thiab nkawd sib mos nrov vij voog ntawd rau sab puag tod, tus tsov twb muab npam me hais mus tom tuag lawm. Thaum no tsuas tshuav npam kaij thiab npam mab nkawd lawm xwb, vim tus tsov ntawd no yog ib tug tsov uas ib txwm keev tom tej neeg los lawm. Yog hais tias tsaus ntuj tseem pom ib tug tib neeg twg nyob rau puag tim hav zoov thiab, tus tib neeg ntawd yeej tsis dim kiag li ntag. Tib pliag ntshis xwb twb hnov nyooj lawg thiab tsuj tsuj khaub sab puag tod los lawm. Tus tsov ntawd no mas yeej tsis ntshai leej twg hlo li ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum tus tsov los mus tshwm plaws rau hauv qab ntoo li ntawd xwb, ces npam kaij thiab npam mab nkawd thiaj li txawm nthos nkaus thiab tsom qau qau nkawd ob rab phom tua nrov pij phooj ua nws tawg liab pes vog tuaj mus rau tus tsov ntawd. Tiam sis mas yeej tsis raug tus tsov ntawd no kiag li. Tus tsov twb tib plhaw sab hauv qab tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem plhaw tuaj siab tsis siab, tuaj mus nthos nkaus npam mab ua nws nrov voog rau sab nrad, nrov vij voog npam mab quaj qw thov kev pab suab ntsiag zog rau puag nrad lawm xwb. Thaum no mas npam kaij tshee li tshee lawm xwb xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, ua li cas peb twb yog cov uas tua phom ncaj tshaj plaws los sav, ua li cas peb ho tua tsis raug tus tsov ntawm no li thiab? Yuav tsum yog tus tsov ntawm no nws muaj txuj zoo, nws khoov thiab nws npas tau nws tus kheej lawm xwb xwb li ntag. Thaum no ces npam kaij kawg kev lawm, npam kaij thiaj li txawm thau hlo nws ib lub mos txwv nyiaj hauv nws plab tsho, coj los mus nruab nkaus rau nws rab phom, thov kiag tswv teb tswv chaw tswv ntuj sawv daws kom los pab npam kaij nyob rau lub sij hawm no thiab thov kom los pab npam kaij tshuav tshem kom tau tus tsov dab tsov phem ntawm no kom tuag mus. Tib lub sij hawm ntawd npam kaij ces tshee li tshee lawm xwb, yog hais tias zaum no kuv tseem tua tsis tau tus tsov ntawm no thiab, ces ntshe kuv yeej yuav kawg tuag rau tus tsov ntawm no xwb xwb li ntag. Npam kaij thiaj li txawm tuav rawv nws rab phom thiab tos zoo zoo sab puag saum no mus. Yog thaum twg pom tus tsov ntawd tib plhaw tuaj txog ntua ces mam li tua kiag lawm xwb. Ua li cas npam kaij nyuam qhuav tshwm tau kiag nws cov tshuaj phom rau hauv nws rab phom li ntawd xwb, txawm sis pom dheev tib tug tsov qhov muag liab ploog plhaw cuam ya sab puag nrad tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem. Thaum tus tsov ntawd plhaw tuaj ti nkaus rau ntawm npam kaij, ces npam kaij thiaj li txawm nyem tib teg nws tus qib phom, rab phom nrov nkig nkuav muaj ceem tshaj plaws. Zaum no mas tseem nrov muaj ceem tshaj ob zaug puas tas lawm thiab. Nrov poog tam sim ntawd ua nws tsuas paub hais tias pa ces ncho oo niab fo ntais. Hnov tus tsov ntawd quaj ib suab nrov mlig mlog poob nrov poog rau sab puag pem, khiav nrov vij voog ntxeev lawg rau sab roob puag nraum ub lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd ces npam kaij ntshai dhau li, tsis tau lauj, tam sim no kuv khiav mus tsev xwb, tsis li ntawd mas ntshe kuv yuav tsis dim. Npam kaij cia li khuam kiag nws rab phom nqis tib plhaw puag saum ntsis ntoo los mus txawb nrov poog rau hauv av no, cuam sa ntws thiab khiav rov qab los mus rau puag tim zos ub no lawm xwb. Lub sij hawm uas tus tsov qha phais ntawm no nws raug mob thiab raug lub mos txwv nyiaj li ntawd, ces nws kuj tau mus ntoo nws tus mob tiam sis nws kuj tsis tuag thiab. Ces tib lub sij hawm zoo li ntawd xwb ces niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau hauv lub zos Npaj Ub ntawm no, lawv thiaj li txawm sib sab laj hais tias, tam sim no li cas los tus tsov ntawd yuav tsum raug lub mos txwv nyiaj ntawd lawm xwb xwb li ntag. Yog hais tias nws tsis tuag los nws yuav tsum tau mus ntoo nws tus mob li ntawd ntev. Ces cov neeg uas nyob rau hauv lub zos Npaj Ub ntawm no, yog yuav khiav ces cia li khiav lub sij hawm no xwb mas thiaj li yuav khiav dhau. Tsis li ntawd mas ntshe thaum kawg lawv txhua leej txhua tus yeej kawg tuag tag rau tus tsov dab ntawd no xwb xwb li lauj. Thaum no ces cov pej xeem uas nyob rau hauv lub zos Npaj Ub ntawm no lawv thiaj li tsiv thiab khiav mus tag li lawm. Txog thaum kawg kiag ces tus thawj tswv zos uas kav nyob rau hauv lub zos Npaj Ub no los kuj tau khiav tawm ntawm lub zos no mus tib si lawm thiab. Lawv thiaj li tau tseg lawv tej vaj tej tsev nyob nphob xuav cia thiab tsis muaj ib tug tib neeg nyob rau hauv no li lawm. Ces lub sij hawm uas yawg Qha Phais tau raug lub mos txwv nyiaj li ntawd, yawg Qha Phais thiaj li txawm tau mus ntoo nws tus mob li ntawd los mus tau peb lub hlis tom qab no, ces yawg Qha Phais tus mob mam li zoo tu qab. Thaum no yawg Qha Phais sab xub pwg ntawm sab xis ntawd cia li qawj hlo ib qho, do dus yeej tsis muaj ib txoj plaub li lawm ntag. Thaum yawg Qha Phais qhov mob zoo tu qab li no, ces yawg Qha Phais thiaj li txawm rov qab los txog rau hauv lub zos Npaj Ub. Thaum yawg los txog ces ua cas lub zos nyob nphob xuav cia lawm xwb, yeej tsis pom muaj ib tug tib neeg nyob rau qhov twg li lawm. Kuj tseem pom muaj lawv tej qaib tej npua lub sij hawm thaum uas lawv khiav mus ntawd es coob coob lawv ev tsis tag mus, kuj tseem khiav nyob rau qab vaj tsib taug thiab. Ces yawg Qha Phais thiaj li tau tom lawv tej qaib tej npua li ntawd noj tag. Tiam sis nyob tos tos los ua cas ho tsis pom muaj ib tug neeg los qhov twg los li lawm. Thaum yawg Qha Phais paub hais tias cov neeg uas nyob rau hauv zos no twb khiav tsiv mus tag li ntawd lawm, yawg Qha Phais thiaj li ua ib siab khiav tawm ntawm lub zos no mus txuas ntxiv lawm thiab xwb. Ces txawm muaj ib lub zos Moob hu ua lub zos Tsua Daj, ces txawm muaj ib niam txiv nkawd txawm ua tau ib daim teb uas mus thaj tsam li ib nyuag tav su kev ntawd. Khub niam txiv ntawm no kuj laus tsis tsawg lawm thiab, tej zaum yuav yog nrab neeg ntawd lawm ntag. Nkawd twb muaj peb tug me nyuam, tiam sis mas tseem muaj ib tug me nyuam mog liab nyob rau ntawm ntiag. Lub caij ntawd los yog lub caij uas txawm txawg nplej thiab, ces khub niam txiv ntawd txawm tau tuaj mus pw rau puag tom teb txawg nplej. Nkawd tseg ob tug hlob nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob, nkawd tsuas coj tus ntawm ntiag nrog nkawd tuaj xwb. Ces ua cas lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, ua li cas ho pom ib tug yawg pub thawj hnav ib lub ris qub qub, ho nqa ib rab maum tob yeej tsis hnav tsho li ntag, tib tug liab qab ploog txawm los mus tshwm plaws rau hauv nkawd daim teb. Thaum no khub niam txiv Hmoob ntawd pom dheev ces tus leej txiv thiaj li txawm ntsia ntsia tuaj mus. Ua li cas tus yawg pub thawj ntawd ho yuav txawv ua luaj li? Ces tus yawg pub thawj ntawd thiaj li txawm hais kiag lus Hmoob rau khub niam txiv ntawm no hais tias, Ob, tus me kwv, neb tuaj ua teb ntawm no thiab los? Tus leej txiv ua tsis tau tes li cas ces nws thiaj li txawm teb hais tias, Aw, yog kawg los mas, wb tuaj ua teb ntawm no thiab os. Ua li tij laug, koj yuav tuaj mus qhov twg ua li cas koj ho tuaj tshwm rau ntawm no thiab? Thaum no ces tus yawg pub thawj ntawd thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, Ub, twb yog hais tias kuv tuaj mus ua lag ua luam xwb. Ua li tsuas muaj neb xwb los tseem tshuav leej twg nyob rau qhov twg thiab? Tus leej txiv thiaj li txawm teb tuaj mus rau tus yawg pub thawj ntawd hais tias, Ntawm no ces tsuas muaj wb ob leeg tuaj ua teb txog rau ntawm no xwb. Thaum no nkawd txawm xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Ab, nws hais tias nws tuaj mus ua lag ua luam no, es txoj kev ntawm no twb yog hav xyoob hav tsuag hav ntoo, hav zoov luj txeeg nrov qiv qev li no xwb, ua li cas nws ho los tau rau ntawm wb teb no thiab ne? Ces thaum tus leej txiv xav tau li ntawd ces tus leej txiv thiaj li txawm nug rov qab mus rau tus yawg pub thawj ntawd hais tias, Ob, tij laug, ua li cas koj ho los tshwm rau ntawm wb teb no thiab? Ntawm wb teb no twb tsis yog txoj kev uas cov tib neeg tuaj mus ua lag ua luam ne. Es yog koj los poob zoo los koj los qhov twg los ua cas koj ho los tshwm rau ntawm no? Tus yawg pub thawj ntawd ntsia zoj xav zoj ub tiag los sav, ua li cas kuv ho teb tau li ntawd rau lawm thiab? Ces tus yawg pub thawj ntawd thiaj li txawm tig hlo nrag hais tias, Ub, kwv tij, qhov tiag mas kuv yeej yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus li thiab na. Kuv tuaj txog rau tej lub hav twg tej lub roob twg ntxim li yuav muaj tsiaj tej, ces kuv yeej mus yos hav zoov li ntawm no, es kuv thiaj li los tshwm rau ntawm neb teb no xwb. Neb tsis txhob ntshai kuv, kuv los kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Thaum no tus yawg pub thawj ntawd txawm hais ntxiv hais tias, Ub, kwv tij, kuv nqhis dej li thiab es neb puas muaj dej? Yog hais tias neb muaj dej no thov ib qho dej rau kuv haus. Thaum no ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Wb muaj kawg los mas dej na. Thaum no ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm los mus nrog tus yawg ntawd los mus txog rau puag tom lub tsev teb, thiab mus hliv dej rau tus yawg ntawd haus tag. Tus poj niam los nws kuj los mus zaum rau ntawm tus txiv ib sab lawm thiab. Thaum uas tus yawg pov thawj ntawd haus dej tag ces nws thiaj li txawm ntsia ntsia ua qhov muag ntsuj ntseem tuaj mus rau nkawd. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm nug rau nkawd hais tias, Ob, me kwv, ua li nyob rau hmo no nej yuav pw rau ntawm teb no xwb los nej yuav mus tsev? Thaum no ces tus yawg Hmoob ntawd uas yog tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm teb rov qab rau tus yawg pov thawj no hais tias, Wb xav hais tias hmo no wb yuav pw no, tiam sis mas zoo li me nyuam ho tsis tshua xis neej thiab, es tej zaum ntshe wb yuav mus tsev xwb pob. Thaum tus kwv tij Hmoob teb ntua li ntawd mus rau tus yawg pov thawj ces tus yawg pov thawj qhov phais ntawm no, nws thiaj li mam teb thiab hais ntxiv hais tias, Ub, kwv tij, yog li ntawd no, puas tas kuv tua tau ib tug tsiaj nyob rau puag tod, kuj yog ib tug kauv uas loj kawg nkaus li thiab. Yog hais tias neb yuav mus tsev thiab no ces koj nrog kuv wb mus hlais kom tau me ntsis nqaij, es thiaj li tau coj mus noj rau puag tom zej tom zos los pob. Thaum uas tus kwv tij Hmoob ntawd mloog zoj tus yawg pov thawj ntawd hais li ntawd, ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li mam teb ntua hais tias, Ub, kwv tij, ua li ntawd los tau kawg, yog li ntawd ces cia kuv nrog koj wb mus hlais. Nyob rau hmo no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus hlais tsuag tsuag los peb yuav mus rau puag tom zos, es wb coj koj mus so rau puag tom peb zos thiab. Thaum no tus leej niam uas yog tus poj niam thiaj li txawm cheem tus leej txiv hais tias, Koj txiv, kuv xav hais tias wb cia li mus tsev lawm xwb, tsis txhob mus hlais lawm, vim hais tias yeej tsis paub tias xyov luag yog neeg zoo los yog neeg phem li. Tsam ib ntsis luag ho yog neeg phem ua phem li cas rau yus xwb los paub tsis tau thiab. Tus leej txiv txawm teb hais tias, Ab, koj niam, nyaj yuav tsis ntshai thiab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, vim hais tias tsis muaj nqaij ua teb tau ob peb hnub no los tsis muaj dab tsi noj li, kuj yog tias nqhis nqaij kawg nkaus li lawm thiab. Thaum uas tus leej niam cheem tsis tau tus leej txiv ces tus leej txiv thiaj li txawm tau nrog tus yawg pov thawj ntawd mus ploj rau puag tom ntug teb lawm. Ces thaum uas tus kwv tij Hmoob ntawd no nrog tus yawg pov thawj ntawd mus, ces tus yawg pov thawj ntawd txawm ua ntej ho tus kwv tij Hmoob ntawd caum qab. Thaum no ces tus kwv tij Hmoob nkawd twb mus ib pliag ntev zog lawm. Tus kwv tij Hmoob mam li nug hais tias, Ua li tus tsiaj uas koj tua tau ntawd nyob rau qhov twg, thiab yuav tav li twg wb mam li mus txog? Thaum no tus yawg pov thawj mam li teb ntua rov qab hais tias, Kwv tij, ua siab txias txias mas twb yuav txog lawm. Nkawd ob leeg thiaj li txawm ntxeev hlo lub roob ntawd mus rau sab nraud, mus txog ntua rau ib qho uas zawj tsis tsawv tiaj tsis tsawv ntawd. Tiam sis mas lub hav zoov tsaus tsaus kawg nkaus li. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd tuaj kiag sab tom nraub qaum no ntsia tuaj mus rau tus yawg pov thawj ntawd. Ua li cas tus yawg pov thawj ntawd ho tuaj tuaj plaub lawm, ho tsis zoo li tus puag ta uas tus kwv tij Hmoob no pom lawm. Zoo yam li uas nws tuaj ib ce plaub mas tsuas paub tias ntxhib khuav txaij nraug zees tom nraub qaum lawm xwb. Tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm ceeb ib plhaw ntses rheev. Tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob, kwv tij, kuv xav hais tias yog wb mus tav no twb yuav tsaus ntuj tsis txog ces wb cia li thim rov qab xwb los pob. Wb rov qab mus tag kis kaj ntug wb mam li rov qab tuaj dua, vim hais tias tsaus ntuj lawm. Thaum no ces tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm hais tias, Twb yuav txog li lawm hos, ua tiag nrog kuv mus. Tus yawg Hmoob nws twb ntshai lawm ces tus yawg Hmoob thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, kwv tij, ntshe kuv tsis nrog koj mus lawm. Yog koj yuav mus los koj mus koj lawm xwb. Yog tias tag kis pom kev no kuv mam li nrog koj tuaj los yeej tau. Thaum no tus yawg pov thawj thiaj li txawm luag luag ces tus yawg pov thawj thiaj li txawm hais rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias, Tsis ua li cas, koj tsis nrog kuv mus lawm los koj kav tsij mus tsev, es cia kuv mam li mus kuv xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas tus yawg Hmoob tig kiag nraub qaum mus li ntawd xwb, ces tus yawg pov thawj ntawd twb txia ntshis los mus yog tib tug tsov txaij mas loj tsis loj, tsuas paub hais tias qhov muag liab ploog. Nws cia li tib plhaw mos ntho tus yawg Hmoob ntawd ua nws rov vig voog rau hauv. Hnov tus yawg Hmoob ntawd lub suab quaj qw ib suab nrov ntxhe lawg xwb, ces tus tsov dab ntawd no twb muab tus yawg Hmoob ntawd lub caj dab xo ua nws tu nrho. Thaum tus poj niam Hmoob ntawd uas nws tseem puag rawv nkawd tus me nyuam mos liab nyob rau hauv xub ntiag tos tos ua li cas twb ntev tsawv lawm los yeej tsis pom tus txiv thiab tus pov thawj ntawd los kiag li. Thaum no ces twb ua rau tus poj niam ntawd nws poob siab lawm thiab nws twb ntshai lawm. Nws twb xav tau hais tias tus ntawm no mas ntshe yeej yuav tsum yog dab yog xyw xwb xwb li ntag. Tam sim no kuv tus txiv ces ntshe ua tsov qub tsov quav tag li lawm lauj. Cuag nkaus li lub ntuj muaj qhov muag thiab es thiaj li ua rau tus poj niam xav tau li ntawd. Ces tus poj niam thiaj li txawm ntshai ces nws thiaj li txawm muab hauv kev khiav los mus ua ntej lawm xwb. Tib pliag ntshis ntawd xwb ces tus yawg pov thawj twb los mus txog ntua rau hauv lub tsev teb ua cas ntsia rau qhov twg los du lug lug xwb, tsis pom tus poj niam li lawm. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm niaj ntshawb ntshis ua cas zoo li tus poj niam nws khiav los mus ua ntej lawm. Tus yawg pov thawj ntawd uas yog tus tsov ntawd thiaj li txawm nqov kiag ib suab ntxhe lawg. Tus poj niam Hmoob ntawd nyuam qhuav dhau plaws ntug teb rau sab puag tod tej zaum yuav deb thaj tsam li plaub tsib lub quaj tsev ntawd xwb, txawm sim hnov dheev lub suab quaj ntxhe lawg puag tom lub tsev teb tuaj lawm. Tus poj niam poob siab nthav xav zoj, Tuag lauj, kuv tus txiv ces ntshe tsis tshua txoj sia li lawm. Tus yawg pov thawj puas tas ces ntshe yeej yog tus tsov ntawd lawm xwb xwb li ntag. Thaum no tus poj niam ces tsuas paub hais tias huas siav los mus lawm xwb. Thaum uas tus poj niam Hmoob ntawd pus nws tus me aj ntawd xub ntiag nkawd khiav los mus li ntawd, Npov Yeej tseem hnov lub suab tsov ntawd quaj lawv liag nkawd qab li ntag. Nkawd ob leeg thiaj li txawm khiav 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 taug txoj kev ntawd los mus tshwm plaws rau txoj kev loj uas Hmoob ib txwm mus liaj mus teb. Tus poj niam Hmoob ntawm no ces ke khiav ke tig saib qab li ntag, nws thiaj li txawm khiav khiav los mus phoom tib teg rau ib yam dab tsi nrov poog tam sim ntawd. Tus poj niam Hmoob ntawd ceeb ib plhaws quaj kiag ib suab, thov koj tseg kuv txoj sia thiab thov koj tsis txhob tua kuv. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd ces txawm hnov ib lub suab hais lus laus tsawv rau hais tias, tus niam ntxawm, yog ua li cas rau koj lawm, koj ho yuav ntshai thiab yuav khiav ceev tag npaum li koj? Tus poj niam Hmoob mloog zoj ua ciav txawm yog ib lub suab txiv neej yawg, yog ib lub suab Hmoob lawm ntag. Thaum no tus poj niam Hmoob ntawd mam li tsa nws lub ntsej muag los mus ntsia no ua ciav txawm yog ib tug txiv neej Hmoob laus tsis tsawg, hnub nyoog thaj tsam li 40 lub xyoo ntawd lawm ntag. Tus ntawm no tsis yog leej twg, tus ntawm no ces txawm yog Tuam Tsab Xyooj xwb. Kuj yog hais tias muaj moo lub sij hawm ntawd Tuam Tsab Xyooj tuaj mus tau ntau lub hlis, Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm tuaj txog rau ntawd thiab tab tom muab hauv kev los mus rau puag tim lawv lub zos Tsua Daj no ntag. Tiam sis tus poj niam Hmoob ntawd ho los mus khiav los mus caum tau Tuam Tsab Xyooj los mus phoom Tuam Tsab Xyooj li ntawd. Thaum nws pom dheev Tuam Tsab Xyooj li ntawd ces nws thiaj li txawm tau thov Tuam Tsab Xyooj hais tias, pab thiab txiv hlob, ntshai dhau li lawm, muaj ib tug tsov caum kuv tos. Thaum no Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm tsa kiag tus poj niam Hmoob ntawd sawv los, niam ntxawm, tos nco xwb ces hnov nrhev ib lub suab tsov nyooj lawg los mus tshwm plaws rau ntawd. Yog tib tug tsov nplooj suab txaij mas loj tsis loj, tsuas paub hais tias qhov muag liab ploog ntxi kaug nyaj, tsuj av mas nrov pig poog los mus tshwm plaws rau ntawd ntag. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm txav zog mus rau puag tom tus poj niam ntawd hauv ntej, rho lawm nrab ntaj los mus cug nkaus thiab thaiv nkaus. Thaum ntawd Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm hais kiag hais tias, koj tus nyuag ntsej muag ntawm ko, yog koj tseem txav ib ruam los tom ntej no thiab, kuv yuav txiav ua rau koj tu nrho ob yav ntag. Tus tsov ntawd tsa hlo nws taub hau nqov kiag ib suab rau puag saum ntuj, nkag nav los lawm xwb, yeej tsis ntshai Tuam Tsab Xyooj kiag li. Tuam Tsab Xyooj ntsia zoj tsis tau lawm ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm muab kiag nws rab ntaj ntxig nkaus rau hauv nab, rub kiag lub nrig muaj zog uas yog lub nrig khawv koob tod ntag. Pom tus tsov ntawd pliab zog tib plhaw sab puag tod tuaj mas muaj ceem li muaj ceem xwb. Thaum uas nws plhaw tuaj es nws siv nws cov rau taw rau tes ntawd mus khawb av mas tsuas paub hais tias av mas qeej qawg, txawm pes txua. Tuam Tsab Xyooj thiaj li ntaus tib teg nws lub nrig khawv koob nrov phooj rau tus tsov ntawd ib sab qab pob tsaig ntawd, ua rau tus tsov ntawd fiav sis nrov poog rau qaum kev sab pem ncho pa lug, dov dov los mus poob thav rau ntawm txoj kev sawv tsees nyooj lawj thiab xwb, nco ncho ib ce yeej tsis tau ntshai li ntag. Tus tsov zas zis rau sab nrad, tib plhaw tuaj dua, Tuam Tsab Xyooj ntaus tib teg ntob nkaus tus tsov ntawd lub hauv siab ua nws nrov poog rau puag tod ncho pa lug. Tus tsov ntawd rov qab tib plhaw sawv tsees nyooj lawj thiab xwb. Tuam Tsab Xyooj ntsia zoj ua li cas tus tsov ntawd nws yuav tawv thiab yuav khoov ua luaj li. Kuv twb siv kuv lub nrig khawv koob no ntaus ob teg muaj ceem tag npaum li no, tiam sis mas tus tsov ntawd nws yeej tsis tuag thiab nws yeej tsis ua cas li ntag. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm xav zoj, tus tsov ntawm no mas yuav tsum yog tsov dab lawm xwb li ntag, yuav tsum yog tib neeg txia ua lawm. Nws thiaj li muaj cov khawv koob los mus tiv thaiv nws lub nrog cev, es thiaj li ua rau nws lub nrog cev tawv tag npaum li ntawd. Thaum Tuam Tsab Xyooj xav tau kiag li ntawd, ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm thau hlo nws rab ntaj, tib kaug rau nws tus ntiv tes los mus so kiag tag nrho rau nws rab ntaj. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm tuav rawv nws rab ntaj khov kho tos nyob rau sab puag tom no. Ces lub sij hawm thaum tus tsov tib plhaw rau sab qaum kev sab pem khiav sa las tuaj mus ntho Tuam Tsab Xyooj, Tuam Tsab Xyooj thiaj li siv rab ntaj tua tib teg hlais tuaj mus ua nws ntob nkaus tus tsov ntawd ib sab xwb pwg ua nws ntuag rhe. Hnov tus tsov ntawd quaj ib suab nyooj lawg nrov poog rau sab puag tod ncho pa lug. Tuam Tsab Xyooj thiaj li taw ntshis nws rab ntaj mus rau tus tsov ntawd. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm hais kiag hais tias, kuv paub hais tias koj tus ntawm ko yeej tsis yog ib tug tsov qus, koj yog ib tug tsov dab tsov tib neeg xwb los sav. Thaum Tuam Tsab Xyooj hais kiag li ntawd xwb thiaj li mam pom dheev tus tsov ntawd txia ntshis los mus yog ib lub cev pub thawj, txawm yog kiag ib tug yawg pub thawj liab qab ploog hnav ib lub ris khaub khaub hlab xwb, nqa rawv ib rab maum toj. Tus yawg pub thawj ntawd thiaj li txawm luag luag, tus yawg pub thawj ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Tuam Tsab Xyooj hais tias, Ub, koj kuj tsis yog ib tug neeg nrog dig kiag li thiab. Koj muaj peev xwm paub tau hais tias kuv yog leej twg lawm. Yog li no koj tej txuj los kuj txawv tsis deb kuv tej txuj thiab, koj thiaj li paub hais tias kuv yog leej twg. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, Yog vim li cas tiag es koj thiaj li yuav ua phem rau tib neeg zoo li no? Thaum no tus poj niam Hmoob ntawd quaj quaj, ces tus poj niam Hmoob ntawd ntsia tuaj mus ua ciav txawm yog tus yawg pub thawj puas tas. Ces tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li txawm hais rau Tuam Tsab Xyooj hais tias, Txiv hlob, puas tas kuv tus txiv nrog nws mus lawm, tiam sis mas tsis paub hais tias kuv tus txiv xyov nws zoo li cas li lawm. Thov koj sim nug nws seb nws coj kuv tus txiv mus ua dab tsi lawm, thiab tam sim no kuv tus txiv nyob rau qhov twg. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm nug rau tus cov pov thawj ntawd hais tias, kwv tij, tam sim no koj muab tus niam ntxawm ntawm no tus txiv mus zais thiab mus tso rau qhov twg lawm? Koj cia li qhia los rau kuv, yog hais tias koj tsis qhia rau kuv, kuv yuav tsis zam txim pub rau koj li ntag. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm luag luag, ces tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm teb rau Tuam Tsab Xyooj hais tias, kuv tus ntawm no tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau kuv kiag li. Ho hais txog tus poj niam ntawm koj tus txiv, nws tseem mus ev nqaij kauv nqaij muas lwj lawm xwb, nws thiaj li los tsis tau txog xwb. Kuv yeej tseem tsis tau ua li cas rau nws. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm teb ntua hais tias, kuv ntsia koj tus ntawm ko yeej tsis yog ib tug neeg zoo. Kuv yeej paub hais tias koj tau ua li cas rau tus niam ntxawm ntawm no tus txiv lawm ntag. Yog hais tias koj tsis lees, kuv yuav tsis zam txim pub rau koj, thiab koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Tus yawg pov thawj ntawd txawm luag luag ua qhov muag liab ploog. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm teb hais tias, tau kawg, kuv los kuj xav paub hais tias ua li koj ho muaj txuj zoo npaum li cas thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces tus yawg pov thawj thiaj li txawm rho kiag nws rab riam maum tob coj los mus txhev mus nplaus ntawm qhov ncauj lawm ntag. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li tsuav tib teg nws rab maum tob sab puag tod tuaj. Pom dheev rab riam maum tob mas tsuas paub hais tias ya cev li ceev nrov fwj liab ploog puag tod tuaj rau Tuam Tsab Xyooj. Tuam Tsab Xyooj thiaj li fiav si nws rab ntaj los mus txiav tib teg nrov nrheeb tam sim ntawd, ua rau tus yawg pov thawj rab riam maum tob fiav si rov qab mus rau puag tom tus yawg pov thawj lawm. Thaum no ces tus yawg pov thawj thiaj li txawm tib plhaw ntho nkaus tau nws rab riam maum tob ya loo sab puag tod tuaj. Tuam Tsab Xyooj thiaj li ntho nkaus nws rab ntaj tib plhaw mus thiab. Tsuas pom niam ntaj thiab niam riam maum tob mas tsuas paub hais tias nrov nrhib nrhib nrheeb nrheeb ua txim mas tawg liab pes vog. Nkawd sib ntaus ob peb teg muaj muaj ceem li ntawd, pom nkawd siv nkawd ob rab ntaj thiab rab riam maum tob los mus sib tim nrov nrheeb, ua rau nkawd ob leeg swb zog rau ob sab. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm rub kiag lub nrig ntaus tib teg mus ntob nkaus Tuam Tsab Xyooj hauv siab nrov nphooj ua nws txim tawg liab vog xwb. Tuam Tsab Xyooj nws yeej tseem sawv ntseg ntsoog qhov qub yeej tsis txav taw li ntag. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm siv zoj nws lub nrig khawv koob ntaus tib teg liab ploog sab puag tom no mus thiab ntag. Tawg nrov nphooj thiab ntob nkaus rau tus yawg pov thawj ntawd lub hauv siab ua nws txim tawg liab vog. Tus yawg pov thawj ntawd swb zog rau sab puag tod, nws kuj tsis ua li cas li thiab. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txawm txav zog rau pem toj, txheev txheev li ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau nws rab riam maum tob. Nws cuam tib teg sab puag tod tuaj ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm tib plhaw zam dhau plaws, pom tus yawg pov thawj ntawd rab riam maum tob ya los mus tsuav tib teg ntsia ntseeg rau puag tim ib tsob ntoo, ua nws nrov txhej tuag ntais rau puag tid lawm. Tuam Tsab Xyooj thiaj li tib plhaw ya lua sab puag tom no mus tsuav tib teg rau tus yawg pov thawj ntawd lub hauv siab ua nrov poog. Tus yawg pov thawj ntawd pov rhees rau puag tod sawv tsees los ntsia kiag rau ntawm nws hauv siab ntuag tshe ib kab liab ploog. Tus yawg pov thawj ntawd txheev zoj ib zaj khawv koob los mus so tag nrho xwb qhov nqaij cia li xaws nkaus zoo li qhov qub, yeej tsis pom ib lub ntshav yeej tsis pom to li lawm ntag. Hnov tus yawg pov thawj ntawd nqov peb suab xwb txia ntshis los yog tib tug tsov tib neeg mas tsuas paub hais tias qhov muag liab ploog, ho tsuas paub hais tias tuaj ib ce plaub mas ntxhib khuav xwb. Nyob kiag rau ntawm tus yawg pov thawj ntawd ob sab tes mas tsuas paub hais tias rau tes mas ntev tsis ntev zuag pliag dawb paug xwb ntag. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li tib plhaw tuaj khawb Tuam Tsab Xyooj, ua rau Tuam Tsab Xyooj lub tsho mas ntuag tag li. Tuam Tsab Xyooj ntsia zoj tsis tau lawm, thaum no Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm thau kiag hauv nws plab tsho los tau kiag ob tug nyuj ciab. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm txheev zoj ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau ob tug nyuj ciab ntawd tso plhuav xwb. Txia ntshis los mus yog ob tug nyuj qus loj li loj nrub nciab kub mas tsuas paub hais tias ntev li ntev xwb ci hob. Ya loo sab puag tom no mus nrog tus yawg tsov ntawd sib tawm tsam. Tsuas pom hais tias ob tug nyuj ntawd muab tus yawg pov thawj uas yog tus yawg nplog qhab phais ntawd nrau mas tsuas paub hais tias nrov rig rawg rau pem rig rawg rau nrad. Tiam sis mas tus yawg pov thawj ntawd no mas muaj zog tshaj plaws li thiab. Nws muaj peev xwm siv nws sab tes coj los mus npuaj tib teg rau Tuam Tsab Xyooj ib tug nyuj ciab ntawd, ua nrov nphooj tam sim ntawd tu nrho ob ya. Muaj ib tug ya loo sab puag pem los mus nrau tib teg rau tus yawg pov thawj uas yog tus tsov dab ntawm no ua nws pov rhees rau sab puag tod. Thaum ntawd tus yawg pov thawj thiaj li txawm muab kiag nws ob sab tes los mus npuaj tib teg rau tus nyuj ntawd ua nws tawg nrov poog tam sim ntawd, ua rau Tuam Tsab Xyooj thaub qab pes ncho. Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm xav zoj, ub, tus yawg pov thawj ntawm no kuj tsis yog ib tug yawg uas dog dig kiag li thiab los sav, nws cov txuj ci kuj cov heev kawg nkaus li. Thaum no Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm txheev zoj khawv koob tshuab tag nrho rov qab rau nws rab ntaj, muab kiag ib co quav ciab coj los pleev tag nrho rau, pom rab ntaj mas ci hob ntsuab xiab tuaj lawm. Tus Tsab Xyooj thiaj li tib plhaw sab puag tom no mus tsuav tib teg rau tus yawg tsov ntawd ua nws pov rhees. No tus yawg tsov ntawd quaj ib suab txav zog rau puag tom ntej xwb, txawm ploj ntshis mus lawm. Kuj yog hais tias zoo lub sij hawm thaum uas tus Tsab Xyooj nrog tus yawg Pub Thawj Qhas Phais ntawd no sib ntaus sib txov sia li ntawd ntev loo, ces twb ua rau lub hli tuaj siab siab lawm. Thaum no thiaj li txawm qaim qaim hli, ntsia tuaj mus ces yeej tsis pom tus yawg Pub Thawj uas yog tus tsov tib neeg ntawm no lub cev li lawm, tiam sis mas kuj tseem pom tus moj duab nyob rau hauv. Thaum Tuam Tsab Xyooj paub hais tias tus tsov ntawm no nyob rau qhov twg lawm, Tuam Tsab Xyooj ntsia zoo zoo tuaj mus rau tus tsov ntawm no, thaum uas nws txav zog mus rau qhov uas tsaus nyob, ces txawm ua rau tus moj duab ntawd pawv hlo. Tuam Tsab Xyooj yeej ntsia tsis pom hais tias ua li tus yawg Pub Thawj ntawm no nyob rau qhov twg. Tos nco xwb ces twb plhaw sab puag pem tuaj khawb tib teg rau Tuam Tsab Xyooj nraub qaum, ua nws nrov nrheeb. Tam sim ntawd Tuam Tsab Xyooj lub tsho ntuag rhe peb kab, yog peb tus tsau tsov los mus khawb ua rau ntuag rhe mas ntse tsis ntse, npaum nkaus li koj rho txiab los mus txiav xwb. Tuam Tsab Xyooj pov rhe sab puag nrad sawv tsees los mus, ntsia kiag tuaj mus rau qhov twg los ua cas du lug yeej tsis pom tsaus ntuj nti xwb. Thaum Tuam Tsab Xyooj xav tau kiag hais tias tsis tau lawm, kuv yuav tsum tawm mus nyob rau qhov kom kaj zog, mas kuv thiaj li yuav pom thiab yuav tua tau nws. Ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm txav zog mus rau puag tom ntej ib qho lub hli tuaj ntsa ntsa puag saud tuaj pom pom kev. Thaum Tuam Tsab Xyooj yog mus ncig yuj yeev xam rau pem rau nrad, Tuam Tsab Xyooj thiaj li mas xam kiag ua ciav txawm nyob kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo, txawm pom dheev tus moj duab maj mam tshwm maj mam tshwm ntawd tuaj. Thaum Tuam Tsab Xyooj paub tseeb tseeb hais tias tus tsov ntawm no ces nws nyob rau ntawm tsob ntoo ntawd, Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm txheev zoj nws ib zaj khawv koob tag nrho rau nws rab ntaj, nkaug tib teg sab puag tom no muab muaj ceem mus, nrov rhuaj ua nws ntse ntseeg rau puag tim tsob ntoo tid, xav ua rau tsob ntoo tid mas cov qe txoog xwb. Thaum ntawd mas thiaj li mam hnov dheev ib lub suab tsov quaj ntxhe lawg, suab tsov tsis txwm suab tsov, suab neeg ho tsis yog suab neeg li thiab. Thaum no thiaj li mam pom tus yawg Pub Thawj ntawd lub cev meej tseeb zuj zus tuaj. Tuam Tsab Xyooj rab ntaj ces tsuas paub hais tias ncaj tsis ncaj ntob nkaus rau ntawm tus yawg Pub Thawj ntawd lub kaug siab ntawd ua nws tshab plaws ntag, lawv mus ntsia ntseeg rau puag tim ib tsob ntoo. Thaum no tus yawg Pub Thawj thiaj li tau tuag rau tid lawm. Lub sij hawm ntawd ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm mus txog ntua nthos nkaus rho hlo nws rab ntaj, ua rau tus tsov ntawd thiaj li poob nrov poog rau hauv av khwb rwg ntxhi. Thaum Tuam Tsab Xyooj twb muab tus yawg Pub Thawj uas yog tus tsov dab ntawm no tua tuag li no lawm, ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li txawm los txog rau ntawm tus poj niam Hmoob ntawd. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau ua ke rov qab los mus rau puag tim lub zos Tsua Daj lawm. Nyob rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm tuaj mus nrhiav tus txiv rau puag tom khub niam txiv no daim teb. Lawv thiaj li txawm tuaj mus pom ces ua cas tus txiv ntawd twb tuag. Pom dheev ob tug kaus tsov mas tsuas paub tias dhos daws rau ntawm tus leej txiv ntawd lub xwb qwb xwb. Ho tus leej txiv ntawd ces daj tag zoo yam li uas tus leej txiv ntawd twb tsis tshuav ib qho ntshav nyob rau hauv nws lub nrog cev li lawm. Txij li thaum uas Tuam Tsab Xyooj tau muab tus tsov dab uas yog tus tsov Pub Thawj Qhas Phais ntawm no tua tuag li no, thiaj li mam tsis tshwm sim muaj tej kev xwm txheej hais txog tsov tom neeg thiab tsov tom nyuj tom twm li lawm. Tuam Tsab Xyooj kuj tau los mus nrog cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos Qab Tsua Daj ntawm no los mus tau ib ntus tom qab, Tuam Tsab Xyooj kuj tau los mus kho mob kho nkeeg thiab pab cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos no. Tom qab uas lub zos ntawm no twb nyob nyab xeeb tsis muaj dab tsi lawm, ces Tuam Tsab Xyooj thiaj li tau tawm hauv lub zos Tsua Daj ntawm no mus txuas ntxiv rau puag tom hauv ntej lawm xwb. Ces nrov qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li Tuam Tsab Xyooj ntu plaub ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.